yang memberikan. Kenapa susu sapi itu berair terus? Padahal yang dia makan hanya rumput. Iya kan? Ndak ada lain dari rumput yang dimakan sapi itu, Pak. Tapi air susunya melimpah. Kalau sempat nyo pakai, namonyo dadiah. Kalau di dadiah tu dimakan, awak awet muda. Iya kan? Kama ka dicari nikmat Allah? Jua ka dituka? فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jadi, setelah kita hijrah ini, semuanya harus berubah kepada yang baik. المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Orang yang hijrah itu adalah orang yang setiap hari rela meninggalkan yang dilarang Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak lataknyo kota Sibolga, urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito jadi urang takwa, insya Allah masuak sarugo. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian, supaya kejadian kita yang sangat baik itu tidak jatuh ke derajat asfala safilin, wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Maka Allah mengutus semenjak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, yang jadi rasul itu manusia. Kedatangan rasul itu untuk apa? Mubasysyirina wa mundzirin. Memberi kabar gembira dan memberi peringatan. Agar rasul itu mempunyai referensi yang kuat, atau bahasa orang Minangnya, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Agar kuat rasul itu mengajarkan agama, diberi referensi Allah. Tidak tanggung-tanggung. Apa itu? Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Diturunkanlah oleh Allah kepada Nabi itu kitab yang hak. Ada tiga kitab yang harus kita ketahui sebelumnya, tiga. Pertama, Taurat. Yang kedua, Injil. Yang ketiga, Zabur. Itu ndak ada namanya yang lain. Tapi Al-Quran itu ada empat nama. Yang pertama yang kerap kali dibaca namanya Al-Quran. Akar katanya qara'a, yaqra'u. Kalau membaca disuruh Allah, iqra. Namanya itu Al-Quran yang dibaca. Jadi, kalau kita ingin mengetahui sejarah Islam, muamalah Islam, munakahah Islam secara sempurna, kita harus membaca Al-Quran sesuai dengan namanya Al-Quran untuk dibaca. Yang kedua, nama Al-Quran itu Al-Furqan. Ini yang tidak banyak dipahami, jangankan orang kafir, orang Islam banyak ndak memahami. Apa itu? Al-Quran itu artinya, Al-Furqan itu artinya pembeda antara yang hak dengan yang batil. Kalau pejabat yang kita dahulukan salangkah, nan kito tinggikan sarantiang sebagai urang Islam, tahu dia makna Al-Furqan, dia tidak akan mau korupsi. Apo lai manuka pulau urang. Ya kan? Pulau urang Aceh, nyo alian ka urang Sumatera Utara. Ah, ini yang tidak mengerti Al-Furqan. Walaupun nyo baagamo Islam. Ya kan? Kemudian yang ketiga, nama kitab itu Alkitab, artinya yang ditulis. Jadi, setiap kita ini harus menuliskan ayat yang telah kita hafal. Jadi, bukan orang dari pesantren saja, Pak. Setiap hari, Bapak harus menulis Al-Quran itu. Mana ayatnya yang telah hafal? Yang keempat namanya Az-Zikru, yang diingat. Iya kan? Jadi lengkap sudah nama Al-Quran itu. Makanya kalau orang mendalami Al-Quran sebagai referensi yang dibawa oleh Nabi, dunia ini akan aman di bawah kepemimpinan orang Islam. Karena diatur dengan peraturan Allah. Peraturan ko kan banyak, kalau peraturan manusia, Pak, bokak pasang. Iya kan? Tapi kalau mengacu ke peraturan Allah, aman. Coba Bapak sayangkan, saya semenjak tahu, iya kan? Sajak Menteri Pendidikan, ado namonyo dulu Daud sanu. Itu bokak pasang sajo kurikulum pendidikan. Sehingga sampai sekarang ndak ada yang standar. Ya kan? Maka nilai pendidikan di negeri kita ini tidak kunjung maju. Tapi kalau maulah orang mengamalkan Al-Quran, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Iko kitab, jan ragu kalian. Ini adalah petunjuk untuk orang yang bertakwa. Jadi, kalau Al-Quran kita amalkan, dunia ini akan aman. Ah, ini yang harus kita pahami. Karena apa? "Liyursyidun nasa ila sabilil huda." Untuk mencerdaskan manusia menempuh jalan yang lurus. Terakhir, "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Akan mengeluarkan manusia dari yang gelap kepada yang terang, dari keterbelakangan untuk maju, dari hidup yang tidak tahu arah ke tujuan yang sejati. Ah, itulah Al-Quran. Ah, makanya Nabi itu diutus oleh Allah sebagai manusia agar kita ndak komplain nanti di akhirat. Kalau Nabi itu malaikat, Pak, awak bisa komplain di akhirat. "Kenapa engkau ndak meniru Nabi?" Ya Allah, Nabi itu kan malaikat. Malaikat tu ndak punya nafsu, dia ndak punya keinginan. Patut dia patuh saja. Kalau kami kan manusia, itu sudah diantisipasi oleh Allah. Dipinteh sabalun anyuik, disilami sabalun tabanam. Sebelum manusia membantah itu, Allah menciptakan Nabi itu bukan malaikat, tapi manusia. Jadi, kalau apak butuh istri, Nabi butuh istri. Bapak butuh makan, Nabi butuh makan. Bapak butuh rumah tangga, Nabi butuh rumah tangga. Malah Nabi Muhammad kita ini Tu istrinya sembilan. Ah, jadi apak kalau ciek baru tambahlah lapan lai. Iya kan? Mana? Ini. Tapi ingat, Nabi beristri sembilan itu, siapa yang dinikahinya? Dan itu kemauan nafsunya atau disuruh Allah? Yang dinikahinya itu janda-janda yang suaminya mati di medan perang, mati syahid, anaknya menjadi yatim, ada yang lima, ada yang enam. Disuruh oleh Allah, Nabi menikahi janda-janda itu. Ah, kalau Muhammad nan tingga di Sibolga tu, nan gadih se nyo cari, Pak. Ndak ado janda-janda yang punya anak yatim. Nah, sekarang itulah kerap kali tu, Buya, dibaconyo dek katib hari Jumaik, nan ambo baco sabanta ko, tapi itu ndak pernah diterjemahkan. Ndak pernah. Biar saya mendengar katib lain berkhutbah, ndak ada diterjemahkan itu. Padahal itu sangat mendasar. Iya kan? Magiah tahu Allah ka awak, manusia sebaik-baik kejadian. Allah tidak mau manusia ini jatuh. Diutus Rasul dengan kitab. Kitab itu mencerdaskan dan membawa kita dari yang gelap kepada yang terang. Tidak ada pilihan lagi untuk mengatur kehidupan dalam segala lini, patuhilah Al-Quran. Nah. Yang kita hormati Bapak Ketua Badan Dewan Kemakmuran Masjid Agung Kota Sibolga, yang kita hormati Bapak Wali Kota, yang konon kabarnya semenjak beliau dilantik, belum ada bertemu seperti ini di masjid dengan warga Sibolga. Alhamdulillah, malam ini diundang oleh urang Minang Anyuik. Anyuiklah urang Minang ko dari Minang ka Sibolga. Dalam rangka kita merayakan tahun baru Hijriah 1447. Beliau hadir. Pitaruah ambo ciek sajo. Lai amuah apak ibu manjalankan pitaruah ko? Lai. 5 tahun nan ka datang, piliahnyo baliak. Ya kan? Bab itu, rancak nan mudo ko kito sarahi tugas. Kalau nan gaek mode ko, ko lah banyak eleh. Namo ambo lah salamo tu, ndak tantu dinyo. Ya kan? Sia namo ustaz ko lah tasurek lo sinan. Ah, ndak jaleh dinyo. Kan? Jadi nan mudo-mudo, nan ka kito picayo jadi pemimpin samo awaknyo, ambo sudah mandi, anduak lah ado di badan ambo mah. Ah, kecek ambo ka cucu, tolong ambiak anduak nan antan, cek. Itu nan antan pakai tu kan anduak tu. Ah, tu lah mulai eleh. Ya kan? Ha. Jadi yang muda-muda itu kita percaya jadi pemimpin. Mudah-mudahan Sibolga ke depan akan semakin baik. Apak ibu nan lah lamo di siko, ba mangko banyak urang Minang di Sibolga ko, Pak? Asalnyo dulu, asalnyo dulu. Ah, sabab siko laku bana timbakau Sumatera Barat. Urang sinan manyabuik santo. Bahasa Indonesianya tembakau. Itu penjualannya yang laris itu ka Sibolga jo Tarutung. Ah, nan namonyo urang Minang ko sambia manyilam minum aia. Ndak bisa manggaleh timbakau se awak ko, babini lah awak siko, cek. Ah, ndak pulang-pulangnyo lai ka Minang. Iya kan? Maka dia buat kesatuan di sini, IKM, Ikatan Keluarga Minang. Saya doakan kesatuan orang Minang di sini. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, lah hari kiamat se nanti organisasi ko abih. Karena di hari kiamat, kita hanya bisa memperjuangkan diri sendiri. Anak dan harta pun tak berguna. Jadi, kalau bapak ibu banyak harta, sekarang infakkan. Sebab di akhirat nanti, la yanfa'u malun wala banun. Ndak ada manfaatnya lagi harta dan anak. Jadi, ketika kita hidup, uang masih di tangan kita, banyaklah kita berinfak, bersedekah, dan segala macam kita dirikan. Rumah anak yatim, panti asuhan, rumah tahfiz, dan segala macamnya. Artinya apa? Rezeki yang diberikan Allah membawa berkah. Yang kita hormati seluruh beliau-beliau yang membantu Bapak Wali, kepala badan, kepala dinas, kepala bidang, juga kepala bidang Kesra dan seluruhnya, pejabat teras, Wali Kota Sibolga, kalau ada hadir malam ini, yang dimuliakan. Kemudian yang dihormati bapak-bapak panitia pengurus yang melaksanakan tugas dipercaya oleh anak kamanakan, menjadi petinggi-petinggi mengurus urang Minang di Sibolga ko. Namonyo kalau di kampuang awak, niniak mamak. Bagaimana prinsip niniak mamak itu? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Bahasa Indonesianya istiqamah. Punya pendirian di dalam adat dan agama. Kalau dalam partai, Pak, apak buliah pindah-pindah. Ndak tapiliah awak di PAN, pindah ka anu, ka Nasdem. Indak lo tapiliah sinan, pindah ka PDIP. Iya kan? Sabab partai ko sadonyo kini, Pak, sadonyo ndak ado nan mamparjuangkan agamo tu, tujuan tu. Ndak ado. Tamasuak partai PKS dulu kan partai dakwah. Kini lah ilang so partai dakwah tu, ndak ado. Jadi kini di ma partai taangkek urang tu jadi anggota DPR, dapek dana pokirnyo untuak daerah awak. Itu nan kapiliah. Walaupun inyo ndak dari partai nan sabananyo salamo ko dipisah-pisah urang. Di Padang ado pangurus musajik, Pak, masuaknyo ka PDIP. Iya kan? Kini banyak urang di sekitar musajik tu dapek bedah rumah. Sekolah gratis. Iya kan? Nyo dirian pitih nan dapek diurus PDIP tu untuak rumah tahfiz, panti asuhan. Iya kan? Alah nah dipiliah P3, nyo ndak duduak kini di DPR RI tu, Pak. Partainyo partai cimangko, kulabu di lua, sirah di dalam. Ini, Bapak. Jadi, partai ko, Pak, piliahlah nan ma nan ka bisa mandatangkan dana ka awak. Ndak paralu dicaliak partainyo, dicaliak urang nan duduak di dalam tu sia. Iya kan? Alun tantu tokoh P3 urang taat lai, Pak. Alun tantu tokoh PDI anti Islam. Iya kan? Ha, tu. Jadi, nan ka kito angkek jadi niniak mamak, tu kan niniak mamak sacaro nasional namonyo. Orang-orang yang istiqamah di dalam agama, dalam partai buliah dipakai pantun Datuak Lalu. Lai dapek dapek pantun Datuak Lalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Iya kan? Gubernur Sumatera Barat kini, Pak. Kan tapiliah ciek lai. Strateginyo jo, Pak. Bagabuangnyo jo Gerindra. Gerindra indak tapiliah tu doh lai, Pak. Acu itu mambaco peta politik tu. Lai tadanga dek Apak tu. Ha, lah itu. Ya kan? Ha. Yang saya hormati Bundo Kanduang Minangkabau nan tingga di Sibolga. Bu, lai ndak lalok, Ibu? Bundo Kanduang Limpapeh rumah nan gadang. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batigang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Nah, itu kue nan apak makan kini tu, itu masakan bundo kanduang. Jadi, kalau ada acara, Pak, bundo kanduang jan ditinggaan. Kalau ditinggaan, masiak lidah awak dinyo. Ndak ado nan ka dimakan, ndak ado nan minum. Ambo pantun ni ciek lu jamba ko deh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Karena ini adalah masjid Allah, Masjid Agung, tempat kita beribadah. Tidak dilarang makan di masjid ini, tapi pelihara kebersihannya. Silakan makan, Bapak Ibu. Ambo lah sudah mangaji, saya makan. Bab itu, tadi lah dibao dek pangurus makan ikan baka jo udang goreng. A namo sinan tadi? Ayo, ko baliau ndak pai tadi tu. Ya kan? Ndak pai tu. Jadi tadi, Pak, ambo dibao makan tu, ambo ndak babaso tu. Ambo tintiang sajo. Kalau babaso awak, a bapantunnyo urang IKM nan di Sibolga ko. A pantunnyo? Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, sasimpang jalan Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Supayo jan nyo baco pantun tu, ambo tintiang sajo tadi. Kok ka nyo kecekan ambo cangok, bialah. Ko ustaz ko cangok nah makan. Sabananyo nan dibao makan tu ambo tu nyo. Ado babarapo urang tadi tu tabao-bao sajo. Ya kan? Ha, kalau ndak kamari ambo ndak satonyo tu lah. Ha, itulah keberuntungan kita berjamaah. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Juga saya hormati anak-anak kami generasi mudo dari Minangkabau. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Walaupun ananda ditakdirkan lahir di Sumatera Utara, sudah menjadi warga Sibolga karena kartu penduduknya di sini. Tapi jangan lupakan budaya kita, adat kita sebagai orang Minang. Baa urang Minang, a nan ka nyo buek manuruik alua jo patuik. Ya kan? Sekarang banyak ndak tahu remaja lagi. Ya kan? Dia lebih suka narkoba dari teh talua. Nyo lebih suka Scott daripado kopi susu. Nyo lebih suka ekstasi dari ubek dari puskesmas. Sadangkan puskesmas tu, sia aratinyo, Pak, iya kan? Nah, apa artinya puskesmas? Pusing, keseleo. Nah, itu artinya. Iya. Masuk angin. Iya kan? Ah, itulah obat yang akan dipakai. Jangan narkoba. Iya kan? Anak-anak muda yang berasal dari Minangkabau, niniak kito Katumangguangan, duo parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Buliah kito tagak bakisa, tapi di tanah nan sabingkah. Buliah kito duduak bapaliang, tapi di lapiak nan sahalai. Ke mana pun kita merantau, budaya kita jangan dilupakan. Cobalah anak-anakku lihat Jepang. Jepang kan maju tu, tapi lain amuahnyo mambuang pakaian kimono. Ndak, biar laki-laki perempuan. Rambutnya dikepang indah ke belakang, dipakai kimono. Andaikan Jepang itu masuk Islam, yang perempuannya pakaian kimono itu lapang, lah manutuik aurat, tingga mamasang jilbab sajo. Ai ko kadang-kadang sabagian anak gadih Minang, nyo pakai sarawa lepis, nyo cabiak lo di lutuik. Tu abuaknyo pirangan sarupo bulu simpai. Iya kan? Ah, nyo pakai baju kaus sampik, ndak pakai baju kuruang. Maka nampaklah raut tubuhnya. Dia pakai buku satu, pena satu. Manga karajonyo? Karajo di PT Budanir. Apa itu Budanir? Badan Usaha Dana Rentenir. Ya kan? Ini akan berbahaya baik di dunia maupun di akhirat. Maka anak-anak gadih kami, anak bujang kami, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Itulah cita-cita kami yang tua-tua, agar kalian menjadi perempuan yang salehah. Jadi dokter, silakan. Jadi bupati seperti Dharmasraya itu, silakan. Jadi kepala dinas, silakan. Tapi jangan lalaikan salat. Karena apa? Salat itu adalah komunikasi langsung dengan Allah. Orang yang melalaikan salat, putus komunikasinya dengan Allah. Orang itulah di zaman kekinian sekarang ini yang banyak stres. Urang-urang stres tu ndak bahubuangan jo Allah tu doh, Pak. Kapan dia baca, "Ihdinas siratal mustaqim"? Kapan dia baca, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim"? Dia ndak salat. Ya kan? Maka untuk itu, setiap kita memperingati hari besar Islam ini, harus ada perubahan. Hijrah itu, Pak, kan Nabi menang. "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum darajatun wa maghfiratun wa rizqun karim." Jadi, kita memperingati tahun baru Islam ini, jangan kita sampai kalah di tahun baru ini. Kalah dari segi apa? Dari segi mengamalkan ilmu agama. Kata Nabi begini, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya, akidahnya, tauhidnya, ibadahnya lebih baik dari hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Barang siapa yang hari sekarangnya bertauhid, beribadah, berakidah, sama saja dengan hari kemarin, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Ada yang lebih bahaya lagi. Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi. Barang siapa yang beragamanya, akidahnya, kualitas imannya lebih jelek dari hari yang berlalu, fahuwa halikun, itu orang celaka. Bapak Ibu, ada ndak orang celaka dalam Quran yang masuk surga? Ndak ada, Pak. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang mencerca, mengupat. Siapa lagi? Alladzi jama'a malan wa addadah. Orang yang mengumpul-ngumpul harta, tapi ndak mengeluarkan zakatnya. Ya kan? Kalau zakat tu kan diukur oleh Allah 2,5%, kalau sampai satu nisab. Tapi kalau ka Tidiang jalan tadi ada kotak infak tadi, apakah itu? Infak. Itu bara suko awak se. Ah, itu se ado juo urang nan tak maisi. Nampak dek Ustaz? Nampak, ambo madok ka kotak tu tadi. Nyo pura-pura lalok se kotak tu lalu itu. Yang rugi siapa? Dia. Kalau kita ndak bersedekah sekarang, tahu ndak kita 1 jam lagi kita akan hidup? Ustaz Yahya Waloni baru 55 tahun. Sedang berkhutbah Jumat, belum selesai, tapi ajalnya sampai, dimatikan oleh Allah. Sadang khutbah Jumat, Pak. Tapi ajal sampai, ndak ditunggu sudah dek Allah. Apalagi orang sedang berjudi. Sadang asik judi online tu, ah. Judi online ko bara pitih abih, ndak ado nyo. Tapi kalau infak tadi, nyo pura-pura lalok. Ya kan? Yang rugi itu dia. Sekarang jamaah yang datang ini sehat? Sehat semua? Alhamdulillah. Tapi bisa ndak orang sehat ini meninggal tiba-tiba? Bisa. Pulang kita kajian ini nanti, tiba di rumah. Belum 1 jam, pusing. Diantarkan oleh anak ke puskesmas. Pasang infus. Belum sampai 10 minit, air tu ndak jalan lagi. Kemudian jarum infus yang di tangan lepas. Dipindahkan ke kaki, lepas. Dipindahkan ke bawah pusat, lepas. Kemudian dipompa oleh dokter. Menggeleng dokter. "Bagaimana, Dok?" "Pecah pembuluh darah beliau di kepala." Sabar, nak, yang punya orang tua, ya. Tahu panitia IKM ini, karena yang meninggal orang IKM. Diumumkan di masjid, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya dari Allah datangnya, dan kepada Allah semuanya akan kembali. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sesudah kita wirid tadi, ada jamaah pusing, dibawa ke puskesmas, lantas meninggal dunia. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Insya Allah, selesai salat subuh besok, setelah kita tausiah di Masjid Hikmah, kita datang melayat bersama-sama. Ah, kecek nan tu, si anu maningga, si anu maningga, si anu maningga, awak ndak tahu mah. Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji ko kan. Ibu-ibu, apak-apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh saja. Ah, begitulah kematian itu. Sehat mati, sakit mati. Orang yang diperkirakan akan mati, sudah bertahun-tahun sakit, sehat. Kemudian nikahnyo baliak. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, kalau ado katidiang infak lalu, awak tabligh akbar, jan ado jo nan tak magiah. Lai tadanga dek Apak tu? Nan rugi Apak sandiri nan tak amuah mangaluan. Ndak ado pitih 2.000 bagai. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ambo taruih di ma se musajik tu, Pak, kalau ambo mangaji, jalan kotak infak tu ambo caliak tu nan jalan di muko jamaah tu. Sia nan indak amuah magiah. Iya kan? Ado urang nan tak amuah magiah ko, Pak, sakali 2 minik nyo baka pitih tu. Magiah sadakah ndak amuah doh. Tapi sakali 2 minik nyo baka pitih tu. Abih ko puntuangnyo nyo campak lo di tampek bauduak musajik. Urang agiah. Orang perokok. Bara abih pitih untuak rokok tu sahari, bainfak ndak amuah. Ya kan? Ah, kama caro bapikia urang? Ya kan? Ah, setelah kita memperingati tahun baru Hijriah ini, kita harus berubah, harus menang. Kalau samo, rugi. Kalau buruak, cilako. Jadi, kita harus menang. Kalau Nabi itu dulu, Pak, hijrah itu bagaimana Nabi? Al-hijrah, starting point, the Islamic of era. Tu bahaso Piamannyo. Iya kan? Hijrah itu bagi Rasulullah dan umat Islam, start awal kemenangan Islam. Pertama, apa kemenangannya? Nabi bisa mempersatukan orang Quraisy Mekah yang hijrah itu dengan orang Madinah. Orang yang dari Mekah ini disebut Muhajirin. Orang yang menyambut di Madinah dinamakan orang Ansar. Keterpaduan jembatan hati, kedekatan silaturahmi. Karena terus merajut ukhuwah Islamiyah, orang Ansar dan orang Muhajirin di bawah kepemimpinan Nabi bisa mengibarkan bendera Islam dan panji-panji tauhid. Dalam waktu yang tidak lama, 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, Islam itu sampai ke Bizantium, sampai ke Romawi, sampai ke Syria, sampai ke Andalusia. Apa itu Andalusia? Orang sekarang menyebut Spain, Spanyol. Itu pernah Islam di sana 1000 tahun. Ya kan? Kemudian terjadi perang, orang Islam kalah oleh Ratu Isabella yang memimpin peperangan. Yang tidak mau kembali mengikuti Isabella dibunuh. Kalau tidak diusir, ndak boleh tinggal di kampung itu. Jadi di zaman Nabi, Pak, sudah sampai Islam itu ke Spanyol, ke Inggris. Ah, kuncinya apa? Bapak-bapak dan ibu-ibu, pengikut-pengikut hijrah itu ndak memikirkan harta, Pak. Walladzina amanu. Jadi dasarnya iman. Orang yang berimanlah yang bisa wahajaru, berhijrah. Ya kan? Sudah tu apa lagi? Wajahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Berjihad itu, Pak, dengan harta dan diri. Dalam hidup, kita butuh pengorbanan. Pengorbanan itu menuju kemenangan. Ndak ada kemenangan tanpa rela berkorban. Ah, itulah Islam. Apa kata Allah? Orang yang mau hijrah, berjihad dengan harta dan dirinya, a'zamu darajat. Ditinggikan derajatnya. Ya kan? Jadi, kerja kita malam ini, Pak, ini termasuk jihad. Labiah-labiah kami, Pak. Dalam usia 73 tahun, dek lah bajanji jo dunsanak-dunsanak urang Minang siko, walaupun badan ko lah agak ringkih, tapi saya datang. Rupo Allah mamaliharo lo. Abih dek ambo baka ikan gabua nan gadang tu ciek tadi. Udang goreng limo buah. Ah, sindawo ambo kateh ka bawah dinyo sudah. Iya kan? Nah, ini. Alhamdulillah. Iya kan? Bapak-bapak seperti sekarang ini dan ibu-ibu juga berjihad. Kenapa? Dikorbankan waktu. Mungkin ibu-ibu semuanya orang IKM, iya kan? Orang Mandailing, orang mana saja yang merantau di sini, yang mengerti bahasa saya, bahasa Minang, mungkin sudah melihat saya selama ini di YouTube. Iyo, Bu? Iyo. Nah. Jadi, datang ustaz tu kamari, atau ko rami urang ko datang. Nan datang Buya di YouTube tu, ah, kini nyo nah datang. Kalau mancaliak di YouTube, awak ndak bisa batanyo ka inyo. Ya kan? Tapi kalau baadok-adokan kini ko bisa. Bisa bertanya. Dan pahalanya lebih besar. Berapa pahalanya? Semenjak ibu berangkat dari rumah tadi, sampai tiba di sini salat maghrib dan salat isya, kemudian duduk beriktikaf, dimulai cara oleh panitia, kita simakkan pengarahan dari Bapak Wali Kota, dan setelah itu kita melakukan yang namanya tausiah, itu sampai bapak ibu di rumah nanti, baru malaikat berhenti mendoakan. Ada yang bertanya, "Buya, lai ndak panek malaikat tu, tu? Sajak awak barangkek dari rumah beko, tibo lo di rumah baliak, baru nyo baranti mandoakan." Malaikat tu ndak punya nafsu, Pak. Ndak ada nafsu tidur, ndak ada nafsu istirahat, ndak ada merasa letih. Ndak ado sakik pinggang, ndak ado asam urek, ndak ado asam lambuang, ndak ado darah tinggi. Iya kan? Jadi, malaikat itu ndak punya keinginan, maka dia tidak pernah merasa letih. Doanyo apo, Buya? Duo sajo, Pak. "Ya Allah, ampunkanlah dosa jamaah yang datang ke Masjid Agung mendengarkan takziah malam ini." "Amin," kecek malaikat nan lain. Nan kaduo doanyo, "Ya Allah, masukkanlah jamaah yang datang tausiah itu ke dalam surga-Mu, ya Allah. Amin." Ya kan? Kalau tempat dua saja di akhirat, Pak. Kalau indak masuk surga, awak dipastikan masuk neraka. Pertanyaannya, apakah kita mampu terbakar di neraka? Tidak. Ibu-ibu mudah saja. Besok memasak di rumah, kan sendok tu dimasuakan ka dalam minyak angek tu. Ah, sadang angek tu kapik jo katiak. Kalau indak kasi junjuang ratok ibu ni. Itu belum api neraka. Tapi sendok yang masuk ke dalam minyak panas. Apalagi terbakar selama-lamanya. Jadi kita carilah tiket untuk ke surga. Bagaimana caranya? Cara kita beragama itu lebih baik dari yang berlalu. Kalau masih ada bapak yang lalai salat subuh berjamaah ke masjid, mulai besok rajinlah ke masjid. Ada di zaman Nabi, Abdullah bin Maktum, dia buta. "Rasul," ya, kata Nabi, "saya buta, yang akan menuntun saya berjalan ndak ada. Boleh ndak saya salat di rumah saja, ya Rasul?" "Boleh," kata Nabi. Kemudian dia beranjak pergi. Belum lima langkah dia melangkah, dipanggil oleh Nabi, "Abdullah, engkau mendengar ndak suara azan ke rumahmu?" "Jelas sekali, Rasulullah." Suara azan jelas sekali ke rumah. Sudah adakah pengeras suara hari itu? Belum. Jadi Nabi, "Abdullah, berarti rumahmu dekat dari sini." "Ya Rasulullah, itu rumah saya." Jelas sekali suara azan. "Jadi, engkau rentangkan tali dari pagar rumahmu, ikatkan di tonggak pagar masjid. Engkau pegang tali itu, datang ke masjid salat berjamaah." Tu urang buta mata, Pak. Iya kan? Ah, coba bandingkan dengan kita. Kalau kita dekat dari masjid, jauh dari masjid, tapi terdengar azan. Sekarang alat transportasinya ada motor. Kalau ingin kita sehat, ada sepeda kayuh. Kalau hari hujan, pakai oto. Oto tu jan pambawo gatah jo sawit se. Untuak maanta awak salat bajamaah ka masjid. Iya kan? Ah, itu gunanya. Jadi, kalau orang sekarang ndak mau salat berjamaah ke masjid, bukan telinganya yang tuli, tapi hatinya yang tertutup. "Wa minhum man yastami'u ilaika wa ja'alna ala qulubihim akinnah." Sebagian dari manusia, dia mendengar seruan azan, ya Rasul. Tapi hatinya tertutup, telinganya tersumbat, dia ndak akan mau datang. Walau bagaimanapun indahnya suara azan yang dikumandangkan oleh muazin. Jadi, kalau hati yang tertutup, Pak, berbahaya. Maka berdoalah setiap hari, "Allahummaftah qulubana kamaftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ya Allah, bukakanlah pintu hati kami untuk menerima yang benar, ya Allah, sebagaimana Engkau membukakan pintu hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi, Pak? "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia itu ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, akan baik kinerja tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak dia, rusak seluruh kinerja tubuh. "Ala," ketahuilah, "wahiyal qalb," dia hati. Kalau awak di Minangkabau, Pak, a kato kawan, "Siapo tu gapuak na kini, yo Da?" "Iyo." A kecek kawan nan lain kan? Atinyo sanang. Jadi, urang gapuak tu atinyo sanang. Indak iduangnyo sanang tu. Si anu tu gapuak na kini, yo Da, abuaknyo sanang. Ndak abuak. Tapi ati. Ada ibu-ibu bercerita di pasar, "Kawan kita sekarang sudah kurus, tingga jangek pambaluik tulang se lai." Iyo, nyo makan ati tu mah. Bab itu, nyo sudah malahian, lansuang lakinyo babini ciek lai. Jadi makan atinyo tu, ngko lah kuruih. Kito pai baralek ka Sidempuan, marapulai umuanyo lah 90, anak daro 17, ba mangko amuahnyo tu, atinyo kanai. Jadi, kalau anak gadih balaki urang gaek, jan heran lo awak, tando atinyo kanai. Ah, itulah hati tu. Jadi, dalam beragama begitu juga. Kalau hati kita itu baik, kita akan mudah menjalankan perintah agama. Ujan ari, bapayuang awak. Ya kan? Ini karena hati itu telah tunduk ke Allah. Sebab apa? Teringat. Apa saja yang kita pakai, itu Allah yang memberi. Dua saja nikmat ni dicabut, Pak, awak mati mah. Apo tu, Ustaz? Aia ciek, angin ciek. Oksigen ciek, aia ciek. Ndak diadoan dek Allah nan duo tu dicabuik, Pak, awak mati mah. Maujinyo murah kininyo. Pulang apak mangaji ko beko, ambiak plastik itam nan tak tabuak tu agak duo alai, songkokan ka kapalo, kabekan arek-arek di lihia. Jan lalu angin. Ndak ka lamo apak tu doh mati. Karena oksigen ndak masuk. Iya kan? Tapi Allah ndak mau menghilangkan itu. Entah berapa kali kita menghirup setiap hari. Dari bangun tidur, tidur juga. Tidur bernapas ndak kita? Iya. Tetap kita bernapas ketika tidur. Sehari semalam berapa kita butuh oksigen? Dan oksigen itu disertai dengan darah mengalir. Iya kan? Urang kalau acok paniang, kan ado lo panyakik baru kini, dipareso darah normal. Tapi lansuang se tampeh, namonyo panyakik per tigo. Karano per ko paliang banyak duo nyo, Pak, adek tigo tu mangko paniang. Ah, panyakik per tigo tu. Iya kan? Ndak ada masalah dengan oksigen. Jadi, apa saja fasilitas yang kita pergunakan di dunia ini, itu semuanya pengadaannya dari Allah. Jadi, kebersamaan Allah dengan kita membuat kita sukses. Kalau apak nan basawit, a tugas apak? Partamo, malunakan tanah tampek mananam. Nan kaduo, diagiah pupuak. Nan katigo, dicari bibitnyo nan unggul. Tibo di maracun, mako diracun. Tibo mamupuak baliak, mamupuak. Nan maagiah buah sia? Allah. Ndak pandai kita itu. Andaikan Allah mau, Pak, ndak nyo agiah babuah sawit tu. Daunnyo rancak, batangnyo tagok, buahnyo ndak ado. Ndak usah itu lai. Cubo Bapak Ibu pikiakan, tamasuak ambo mamikian, bara abih talua di dunia ko sahari. Talua ayam, bara abih dek urang. Talua ayam sahari. Bara lo banyaknyo ayam nan didabiah urang tiok ari. Ado nan jadi ayam geprek, ado ayam randang, ado ayam babali, ado ayam cuka, ado ayam gulai ijau, ado ayam gulai merah, ado ayam panggang. Bara ikua ayam abih tiok ari. Sia nan mambuek itu? Talua, tabara banyaknyo dimakan dek urang sadunia. Tapi ndak pernah putuih. Iya kan? Kalau mamanggoknyo ayam tu, padiah ikua den mamajan talua ko, cek. Jan makan talua jo ang lai. Suatu kali, Pak, bacuritolah ayam ko ka jawi. "Wi, iyo yam, manusia ko ndak batarimo kasih ka den." Bab itu. Kalau buruak tulisannyo, adennyo nan jadi korban. Tulisan di kaki ayam. Kalau mangantuak matonyo, laloknyo sadang duduak, adennyo nan jadi korban. Lalok-lalok ayam. Nyo tanam bungo kuniang di alaman, busuak, nyo agiah namo bungo cik ayam. Ndak manga-manga jo ambo tu doh, tapi ambo nan taburuak. Ya kan? Baiko nyo goreng talua ambo. Lamak sudah manusia ngecek goreng talua mato sapi je. Apo itu? Kato jawi, ado labiah marasai lo dari ang tu lai. Bab itu, susu den nyo parah tiok ari. Minum susunyo, susu jawi nan tinggi gizi tu. Tiok ari nyo parah susu den, aden ndak pernah nyo nikahi, kecek jawi. Labiah parah lo den dari ang lai. Siapa yang memberikan? Kenapa susu sapi itu berair terus? Padahal yang dia makan hanya rumput. Iya kan? Ndak ada lain dari rumput yang dimakan sapi itu, Pak. Tapi air susunya melimpah. Kalau sempat nyo pakek, namonyo dadiah. Kalau di dadiah tu dimakan, awak awet muda. Iya kan? Kama ka dicari nikmat Allah? Jua ka dituka? فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jadi, setelah kita hijrah ini, semuanya harus berubah kepada yang baik. المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Orang yang hijrah itu adalah orang yang setiap hari rela meninggalkan yang dilarang Allah. Itulah, bapak-bapak dan ibu-ibu, tausiah kita malam kini untuk warga IKM Kota Sibolga. Balampih gulai rang ilia, balambak gulai galinggang. Insya Allah, kalau kito iduik, pagi bisuak di Masjid Hikmah. Hikmah. Kita sambung lagi. Mudah-mudahan Allah memberi kita kesehatan. Kalau ado nan salah, bapak-bapak, ibu-ibu, itu datangnyo dari ambo. Kalau yang benar, semuanya dari Allah. Kalau ada yang saya sebut salah menurut Bapak Ibu, baik gelagat penyampaian saya, saya mohon maaf kepada warga yang datang malam ini. Lai diagiah maaf, batua? Maaf. Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Mudah-mudahan Allah memberi kita pahala yang besar malam ini. Dima jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pailah lai. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.